Ah Maswati lamahle kusenkonzweni ke lapha sijuba umnyaka siwujuba kahle endlini yaNkulunkulu eh sithi happy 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 new year Maswati lamahle sitibambile eh, enkonzweni eh na Prophet Zoe lapho sisho khona sithi akumunanzi uNkulunkulu usigcinile uhambe nathi ebudzeni beminyaka namhla sesibona umnyaka lomusha happy 2026 eh sikanye nezowe happy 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 26 bazalwane eh sijuba umnyaka sesingenile eminyakeni lomusha akumnanzi kusechu eh ukanye nemprofeti wakho lomthandzako izowe zowe lishasi eh ngiyethemba ukuthi ningene kahle nani emakhaya bathandekayo eh ngiyethemba ukuthi ningene kahle haleluya.